O ringi nkugwate ugeni. Tukithii na mbere, mukariri giti wa kiama kia Njuri Ncheke nteere cia Nyambene tawe Stephen Thinki nauritie abisa ma ukaria gwikira weruni ucunkuni uria uthiite na mbere wa antu maria mabithukirwe ni maitha mubakani wa Meru na Isiolo, nontu mwanka thaa ino gutiwe mugwate kana gutiwe mwikire nkinyagia mbengu. Nongerete na kuuga Njuri Ncheke niyo igatumirwa kugwatithania antu nontu thirikari itigutethia. Kevin Kimathi enacio. Nyuma ya makarika jau ja wagagi na mpithukaniro cia maitha na aria rwandene rwa Tiania miankene ya kaunti ya Meru na Isiolo, yetite kuthiria mweri umwe nyuma ya riu karika na antu bangi batano uta mioyo yo riu uria. I mukariri giti wa akuru ba kanju e Njuri Ncheke Nyambene Stephen Thinkei Mucheke na ulotete thirikari na urito muno rwang'ine rwa ukaria niuntu mwanka thai uti muthwanirwe kinya umwe arekirwa mpene kinya nyuma ya wikwa werune ati ni uthunthwiria bukuthithua. Nkwa appeal kiri rutere rwa DCI, OCPD na OCS, ba speed up mantu ja thai kwithire antu bau bai njarene. Kwou nkwenda kuromba muno muno, kinya Tigania West, OCPD kinya wakwa na turi na bangi bonthe bature bathithie uchunguzi bwa haraka. Ntikumenya ni ibitumite kwithira mwanka thai turi antu bau bethira batigwati, na ni antu bari within the area. Na kuumania abu Thinkei na akuru ya akuru ba kanju Njuri Ncheke uciatira thai, kiri kinya bo kuthithia uthunthwiria bo bayetera bwa thirikari bura bukarayeka bukariaria. Akuru ba Njuri Ncheke ba rutere ruru rwa Gaiti na aria antu borairwe, ona kinya bo bongwa ibakare nthi bathithie uchunguzi bwoo. Thirikari ikithithagia uchunguzi, akuru ba Njuri Ncheke nabo bakuthithia uchunguzi, nontu antu bara bamwe baurairwe ni antu bakumenya. Na ntikumenya ni gitumi gitumite mwanka thaa ii antu bara bithaa batiragwatwa, nontu already ibaburitwe icooperate na akuru ba Njuri Ncheke, nikenda antu bo barikia kugwatwa haraka iwezekanavyo. Bungi na akuri arithi ba nkamira bainyirie muno buria thirikari ya kaunti wamwe na komishona wa Meru baitire ati weta nkamira kinya imwe yukuma kauntine ya Meru. Kwa appeal, ura gwakirukirwe iita ria ni county commissioner, na turauga guti nkamira ciburite kuria rutere rwa Tigania East, rutere rwa iguru, iru rukureta thina. Bakea kwithi baukara bagwita kurithia nkamira cio, gaiti ka RDF, guti thina yumba kwithira iriku. Na akitheta uu atiulitwe kinya ni ucokeria thirikari nkatho o niuntu inya bwacokia ukaria ringi untu kuu. Batwere platoon kabisa ya GSU 30, na kuma baikuya tutirona kwina any problem. Itukwona bakuruta ngugi bubwega mono, na itucokeria kiri itu kawe ngavana nkatho mono, nontu bwa utuu wa antu bara twanekere, bara banekerwe bunduki, Racha. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.